Dadi lak cara ngajine wong Jawa niku slow. Contoh, kenapa ada halal bil halal? Akan saya sampaikan setelah ngopi yang satu ini. Wis gelasnya cuwilik adem. Sangit. Saya sama Mbak Nafa itu hobinya sama. Ngopi. Dan kalau ngopi pasti langsung bilang ah. Tapi Mbak Nafa harus tahu yang bisa membuat saya ah cuman dua. Satu kopi, dua istri. Tiga Mbak Nafa matamu kuwi ngawur. Mbak Nafa ini namanya bukan Nafa Urbah, Nafa Jono. Jodone ora ono. Mbak Nafa ada anggur, ada apel. Nafa pilih anggur apa apel, Dok? Anggur. Itulah salahnya cewek. Anggur memang lebih mahal dibandingkan apel. Tapi seharusnya Nafa lebih pilih apel dibandingkan anggur. Kenapa? Karena cewek lebih suka diapelin, gak suka dianggurin. Ya. Ngerayu matamu. Saya ngerayu ki Mbak Nafa ngerayu aku. Emangnya aku cowok apaan? Enggak. Mbak Nafa itu ikut ngaji saya dari dulu sebelum dia nyalek. Ya memang seneng ngaji. Walaupun kita berbeda. Ya beda lah wong aku lanang Nafa beda. Kok kayaknya kamu setuju toh kalau aku sama Mbak Nafa? Kan aku nggak bisa menolak. Angel itu. Ya wes gini lah, sesuk tahun ngarep sing tak gawe ini orang Mbak Nafa lah. Lu cinta Luna. Ngarep mburi ganjel. Jamaahmu gitu Kiai. Ya saya ingin lah jujur-jujuran. Sing ngundang Mbak Nafa iki dudu aku, tapi rupane cah iki lho, iki lho. Sing ngene iki, rupane cah iki lho. Neng Mbak Nafa ki alhamdulillah matane normal. Ora katarak. Jadi tetap seneng karo aku tinimbang karo cah iki ngono lho. Mbak Nafa yang ngomong, podo-podo gondrongnya kok Gus. Tapi beda nih, siji gondrong mas, siji gondrong asuh. Ngono kuwi kok Mbak Nafa mau ngomong. Oh, ini jamaah awal ya Pak Lurah. Ini melu ngaji kula mendangu Pak Lurah. Nah, Nafa langsung nyenggol sing gondrong. Gus Miftah membuat aku tersipu malu. Tapi aku mau. Makanya kalau Mbak Nafa itu santai saja, nggak usah baperan dong. Kalau kamu ditanya, Mbak Nafa, kapan kamu nikah? Jawaban kamu nanya. No. Santai aja bro. Kalau kamu jodoh dengan Mbak Nafa pasti ketemu kok. Amin. Ketemunya di mana? Di pelaminan. Sebagai apa? Sebagai tamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ja'alana Allahu wa iyyakum minal aidina wal faizin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ja'alana Allahu wa iyyakum minal maqbulin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim Sayyidina wa maulana Muhammadin
wa ala alihi wa ashabil mujahidin at-tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Mohon maaf yang di tengah semuanya duduk saja. Patok mundur didik mboten napa-napa. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, habaib, alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus sahabat saya panjenenganipun Kiai Usman, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka haul dan halal bil halal Musola Wates Dusun Carian Ringin Anom Kecamatan Sing Ratau Wakur. Jenengan teko keri malah ngisruh niki. Tadi mriki wis lemu. Kecamatan Tempuran, Kabupaten Magelang. Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat, warga masyarakat Tempuran Magelang rahimakumullah. Saya mohon maaf agak terlambat karena dari Boyolali. Tapi akhirnya bisa berjumpa membersamai Bapak Ibu. Saya lihat di sini ada wajah-wajah bahagia karena akhirnya bisa bertemu dengan Kiai Idola setelah 3 kali jadwalnya berubah-ubah. Tapi kita syukuri bahwa iki sapa meneh iki. Blangkon karo ndase gedhe ndase yo. Oh, modern. Namine sinten? Oh, Suyoto. Asune lek Yoto. Pak Kiai Usman suguhan manut gentong napa-napa boten mriki. Bapak Ibu yang saya muliakan, kita bersyukur malam hari ini atas izin Allah saya bisa memenuhi janji atas undangan panitia yang saya meyakini tidak ada satu gerak langkah pun kecuali telah diatur oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga dengan pertemuan malam hari ini. Tentunya atas izin Allah. Sapa meneh iki? Endi ana Gus Miftah mesti ana artis sing melu.
Kembali yang di tengah tolong segera duduk. Mari kita akhiri pengajian malam hari ini. Kowe iki ban sering ngawe-ngawe ndang lungguh lak melu lungguh kabeh to. Randuwe duit sirahe ngelu panitiane cerewet lambe mecucu. Pon lanjut ngaji napa bubar? Ibu bapak yang saya muliakan, bahwa semua gerak langkah dan hati kita ada yang mengendalikan. Yang mengendalikan adalah Allah. Itulah yang dimaksud dengan qalbun mukmin baitullah. Hatinya orang beriman adalah rumahnya Allah. Coba kita lihat ke dalam diri kita masing-masing. Apakah Allah nyaman bersemayam di dalam hati kita atau sebaliknya? Coba kita introspeksi dan muhasabah diri. Kalau dikatakan hati itu adalah sebagai rumahnya Allah, tentunya hati itu lebih cenderung mengajak kita kepada kebajikan. Hati yang senang dengan kebaikan, yang anti dengan kemaksiatan. Hati yang di dalamnya dipenuhi dengan rasa cinta, bukan dengan rasa benci. Rasa rela dan ridho, bukan sebaliknya. Gambaran hati bisa dilihat dari perilaku. Dan perilaku yang paling dicintai oleh Nabi dan Rasul adalah perilaku yang beradab. Itulah kenapa dalam kaidah kitab taklim disebutkan afdhalul ilmi ilmul hal wa afdhalul amali hifdzul hal. Ilmu itu yang paling utama adalah ilmu tentang tingkah laku, dan amal yang paling utama adalah menjaga tingkah laku. Maka yang perlu kita pahami adalah iblis itu celaka bukan karena kurangnya ilmu, tapi iblis itu celaka disebabkan karena kurangnya adab. Maka hari ini mohon maaf, banyak orang yang tidak selamat. Kenapa? Karena dia berilmu tapi tidak beradab. Tapi banyak orang yang biasa-biasa saja dia selamat. Kenapa? Karena mungkin dia kurang ilmu tapi mempunyai tingginya adab. Coba saya mau tanya sama ibu-ibu, kalau Anda cari menantu, kira-kira Anda pilih yang mana? Pinter duwe adab, apa goblok tapi duwe adab? Saya mau tanya, yang merusak negara itu orang pinter nggak punya adab, apa goblok punya adab?
pinter yang nggak punya adab. Itulah alasan kenapa agama itu hadir dengan dua hal. Yang pertama adalah rahmat, yang kedua adalah akhlak. Wes sing cerewet tak santet loh. Yang namanya pengajian itu yang satu ngomong, yang satu meneng. Aku ngomong, kowe meneng, kuwi jenenge pengajian. Lah aku meneng, kowe meneng, kuwi jenenge neng-nengan. Lah aku ngomong, kowe ngomong, jenenge omong-omongan. Yuk sekarang disepakati, arep pengajian neng-nengan apa omong-omongan? Lah pengajian cangkemmu ora usah cerewet. Daripada kowe nggo mulih ora iso mingkem. Sing ora iso mingkem ki biasane cangkeme wong setruk. Mila sing ora iso meneng tak dongake cangkeme setruk. Sapa? Jilbabe pink. Agama itu hadir dengan dua hal. Yang pertama adalah rahmat, yang kedua adalah akhlak. Yang pertama rahmat, jelas wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yang kedua adalah akhlak, innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. 99 asmaul husna yang paling viral cuman dua. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Itulah alasan kenapa Allah lebih suka dipanggil dengan Ar-Rahman, lebih senang disebut dengan Ar-Rahim. Maka kalimat yang paling viral adalah kalimat basmalah. Di situ Allah menggunakan asma'nya, Bismillahirrahmanirrahim. Allah Maha Kuasa, tapi dia tidak menggunakan kalimat Bismillahil Aziz. Allah Maha Mulia, Allah tidak menggunakan kalimat Bismillah Dzul Jalali wal Ikram. Allah Maha Agung, dia tidak menggunakan kalimat Bismillahil Azim. Allah Maha Perkasa, dia tidak menggunakan kalimat Bismillahil Aziz. Kenapa? Karena agama itu harus hadir dengan kasih sayang. Maka bagi orang yang tidak punya rasa kasih sayang di dalam hatinya, jelas diragukan agamanya. Karena agama itu dari bahasa Sanskerta, A itu tidak, agama itu berantakan. Artinya apa? Orang beragama hidupnya tidak boleh berantakan. Jadi kalau hidupmu hari ini masih berantakan, coba evaluasi, ada yang salah dengan cara kamu beragama. Nah, rahmat ini mohon maaf perlu dipahami. Islam itu hadir sebagai rahmatan lil alamin. Rahmat untuk semua alam. Tidak hanya rahmatan lil muslimin. Bukan hanya rahmat bagi orang Islam. Artinya apa? Agama harus dirasakan kedamaiannya. Islam tidak hanya membuat nyaman orang Islam, tapi juga harus membuat nyaman orang non-Islam. Nah, supaya orang ini nyaman dengan rahmatnya Islam, dibutuhkan akhlak. Saya kemarin pas jalan-jalan di Eropa, kajian di sana, di Belanda. Sorry, kalau kelasnya Kiai Usman ya mungkin di Berabak, salaman, paling pol ya kajoran. Kalau kelasnya Gus Miftah ya Belanda, Perancis, Italia, Hong Kong. Bukan sombong, fakta. Cakandel. Kalau sama Kiai Usman jadwalnya sama-sama banyak. Bedanya Gus Miftah mahal, Kiai Usman saanane. Kadang-kadang ngundang Kiai Usman itu seneng. Karena yang DP bukan panitianya, Pak Kiai Usman DP panitia. Supaya apa? Jadwalnya tidak dibatalkan. Ketika berada di Belanda, saya lihat
Apa yang membedakan dengan orang Indonesia? Di Belanda saya melihat akhlak, tapi tidak melihat rahmat. Sementara di Indonesia saya bisa melihat rahmat, tapi kurang akhlak. Bu, di Belanda ada akhlak, jalan di mana-mana bersih. Itu etika Islam. Jalan bersih, sungai bersih. Coba bandingkan dengan sungai yang ada di Kecamatan Tempuran. Kecamatan yang tidak pernah mau akur, tempur terus. Akur. Sungai di sana, Pak. Apalagi kalau di Swiss, Kiai Usman. Orang itu lihat sungai, sampingnya ada sapi. Itu serasa lihat lukisan, bersih hijau. Coba bandingkan dengan kali yang ada di Tempuran. Sampah, kadang-kadang pisang goreng berenang, rampung. Sapi di sana, Pak, bersih, rumput-rumput itu kayak di lukisan, Pak. Termasuk sungai di mana anaknya Ridwan Kamil, Gubernur Jawa Barat, berenang. Si siapa? Anaknya goblok kok Emil gitu. Ariel Sepur. Sungainya indah, rumputnya bersih. Kenapa? Mereka tidak mendapatkan rahmatnya Islam. Tidak ada rahmat di sana, tapi ada akhlak. Warganya menjaga kebersihan. Padahal apa? Yang memperkenalkan agama bahwa kebersihan itu sebagian dari iman. Siapa? Islam. An-nadzafatu minal iman. Tapi kalau ibu-ibu Tempuran, an-nadzafatu minal eman-eman. Kenapa, Pak? Samate lanang apa wedok? Malahan endi wonge? Samate lemu nganti reso silo. Oh, asam urat. Saya kasih obat Bu Camat. Nanti pulang silakan cari gula batu. Gulone diwenehke asame, watune nggih nutuki urate. Lho, ra bahaya tah? Nah, bagaimana kita diingatkan bahwa agama itu, Islam itu sempurna. Maka ketika kita masuk jangan nanggung-nanggung. Udkhulu fisilmi kafah. Belajar agama itu yang kafah, jangan separuh-separuh. Maka coba Anda lihat cara beragamanya Kiai NU itu asik. Dulu orang bilang begini, Kiai NU itu kalau ngaji kurang dalil, jarang baca ayat, jarang baca hadis. Beda dengan kami. Maka kemudian mereka teriak-teriak, saatnya kita kembali kepada Al-Quran, saatnya kita kembali kepada Al-Hadis. Kenapa Kiai NU tidak pernah teriak-teriak seperti itu? Kiai NU nggak pernah teriak-teriak saatnya kembali kepada Al-Quran. Kenapa? Karena Kiai NU tidak pernah meninggalkan Al-Quran. Kenapa Kiai NU tidak pernah teriak-teriak saatnya kembali kepada Al-Hadis? Karena Kiai NU tidak pernah meninggalkan hadis. Mereka yang teriak-teriak saatnya kita kembali kepada Al-Quran, saatnya kita kembali kepada Al-Hadis. Kenapa? Karena mungkin selama ini mereka meninggalkan Al-Quran, meninggalkan Al-Hadis. Jadilah corong ngaji ini wong Jawa niku slow. Contoh kenapa ada halal bil halal. Akan saya sampaikan setelah ngopi yang satu ini. Wis gelasnya cuwilik adem. Sangit. Saya sama Mbak Nafa itu hobinya sama. Ngopi. Dan kalau ngopi pasti langsung bilang Tapi Mbak Nafa harus tahu yang bisa membuat saya cuman dua. Satu kopi, dua istri. Tiga Mbak Nafa matamu kuwi ngawur.
Mbak Nafa ini namanya bukan Nafa Urbah, Nafa Jono. Jodone ora ono. Lah kaya aku kekancan artis ki biasa ya. Pertanyaannya, lah kaya Kiai Usman. Umpamane gandeng karo artis. Kira-kira Kiai Usman ngaceng apa ora? Daripada mikir Mbak Nafa Pak Kiai, dari jeruk mawon Kiai. Mbak Nafa ada anggur, ada apel. Nafa pilih anggur apa apel, Dok? Anggur. Itulah salahnya cewek. Anggur memang lebih mahal dibandingkan apel. Tapi seharusnya Nafa lebih pilih apel dibandingkan anggur. Kenapa? Karena cewek lebih suka diapelin, gak suka dianggurin. Ya. Ngerayu matamu. Saya ngerayu ki Mbak Nafa ngerayu aku. Emangnya aku cowok apaan? Cuaks. Kayak kemarin Ramadan saya di WA, di DM sama orang. Gus, saya mau tanya, apa hukumnya di siang hari bulan puasa saya berkumur-kumur menggunakan kuah bakso? Lagi telo pertanyaan ini aku. Akhirnya saya jawab, hendaknya di siang hari bulan puasa tidak berkumur-kumur dengan sesuatu yang memiliki rasa, apalagi rasa ingin memiliki. Iya. Napa nih? Bunda nonton. Emangnya aku wani? Apa kamu? Labruk kalau. Kamu salah. Aku ora mungkin dilabruk kalau. Paling diuncali beduk. Shallu ala Nabi Muhammad. Gila suarane banter niku lumrah. Wong wetenge kaya gentong. Nah, coba kita lihat bagaimana kemudian Kiai NU itu berhasil mengkonstruksi ajaran agama, dalam hal ini ayat Quran, tekstual Al-Quran, kemudian bisa ditafsirkan sesuai dengan konteks yang ada. Perintah Allah, mohon maaf, firman Allah dalam Ali Imran ayat 132 ketika berbicara tentang ciri-ciri orang yang bertakwa, di situ Allah menyampaikan Al-134 alladzina yunfiquna fis sarra wad-dharra wal kadhiminal ghaid wal afina anin nas. Ayat ini sangat viral, digunakan oleh para kiai seperti Kiai Usman kalau halal bil halal. Ini ayat yang paling viral. Sama kalau Ramadan, Ustadz di mana-mana ceramahnya ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Lama-lama dipanggil Ustadz kutiba. Karena sanggon-gon kutiba alaikumusiyam. Wal afina anin nas, memberikan maaf sesama manusia. Bagaimana kemudian cara Kiai NU menerjemahkan wal afina anin nas? Tepatnya dimulai ketika Mbah Wahab Hasbullah ketemu dengan Bung Karno. Di mana saat itu negara kesatuan Republik Indonesia terancam dengan disintegrasi, perpecahan.
Sesama anak bangsa saling menyerang antara satu dan yang lainnya. Dan itu tidak boleh terjadi hari ini. Apapun perbedaan di antara kita, entah perbedaan partai politik, perbedaan legislatif, maupun perbedaan pilihan calon presiden, betul? Semuanya punya pilihan masing-masing. Tadi Mbak Nafa WA saya, kok kamu curiga? Yuk, kalau aku di WA kan lumrah, kan aku ganteng. Enggak, Mbak Nafa itu ikut ngaji saya dari dulu sebelum dia nyalek. Ya memang seneng ngaji, walaupun kita berbeda. Ya beda lah, wong aku lanang Nafa beda. Kok kayaknya kamu setuju toh kalau aku sama Mbak Nafa? Kan aku nggak bisa menolak. Angel itu. Ya wes gini lah, saya tahun ngarep sing tak gawe ini orang Mbak Nafa lah. Lu cinta Luna. Ngarep mburi ganjel. Jamaahmu gitu Kiai. Ya saya ingin lah jujur-jujuran. Sing ngundang Mbak Nafa iki dudu aku, tapi rupane cah iki lho, iki lho. Sing ngundang iki rupane cah iki lho. Neng Mbak Nafa iki alhamdulillah matane normal. Ora katarak. Jadi tetap seneng karo aku tinimbang karo cah iki ngono lho. Mbak Nafa yang ngomong, podo-podo gondrongnya kok Gus. Tapi beda nih, siji gondrong mas, siji gondrong asu. Ngono kuwi kok Mbak Nafa mau ngomong. Oh, ini jamaah awal ya Pak Lurah. Ini melu ngaji kula mendangu Pak Lurah. Nah, Nafa langsung nyenggol sing gondrong. Gus Miftah membuat aku tersipu malu. Tapi aku mau. Makanya kalau Mbak Nafa itu santai saja, nggak usah baperan dong. Kok kamu ditanya, Mbak Nafa, kapan kamu nikah? Jawaban kamu nanya. Santai aja bro. Kalau kamu jodoh dengan Mbak Nafa pasti ketemu kok. Amin. Ketemunya di mana? Di pelaminan. Sebagai apa? Sebagai tamu. Bagaimana kemudian bangsa ini nggak boleh terpecah belah? Saat itu diinisiasi oleh Bung Karno bertanya kepada Mbah Kiai Wahab Hasbullah yang menciptakan lagu Ya Alal Waton. Kalau lagu Mbah Wahab itu Ya Alal Waton, Hubbul Waton minal iman. Tapi kalau Kiai Usman Hubbul Wadon minal iman. Hubbul Wadon. Nah, sehingga kemudian atas kecerdasan seorang Mbah Wahab Hasbullah, yang kebetulan kemarin saya malam Senin pengajian di sana, diundang oleh Kiai Hasib, cucu beliau, dalam acara Istighosah Nasional. Haulnya beliau dulu juga ngundang saya, yaitu Kiai yang saya cerita. Haulnya Mbah Wahab dihadiri Pak Presiden Jokowi, ada Ibu Megawati, Kiai Said Agil Surat waktu itu Ketua Umum PBNU, Ketua PWNU Jawa Timur Kiai Marzuki Mustamar, Kiai Sepuh Jawa Timur, semuanya ngumpul di Pondok Tambak Beras Pak. Kebetulan penceramahnya saya.
Yang lain sambutan cuma 10 menit, saya diminta ceramah 1 jam. Karena saya tahu yang hadir presiden, kiai-kiai sepuh 1 jam, belas saya nggak ngomong kotor, belas saya nggak misuh. Oh iso Pak, biasalah gitu. Saya itu sebenarnya halus, tapi saya nggak mau dipanggil makhluk halus. Makanya kenapa saya ngomong agak kasar, menyesuaikan cangkem-cangkemmu. Selesai acara Kiai, Pak Kiai Hasib, saya sedang makan, didatangi sama beliau. Gus, aku gelo karo awakmu. Saya batin, salah saya di mana? Aku gelo karo awakmu. Wonten dawuh Kiai, aku gelo karo kowe. Ngaji sak jam mok belas orang misuh. Ternyata Kiai sepuh itu senang dengan cara saya misuh. Oh, misuhnya bayar larang kok kepiye lah. Jajalah Kiai Usman ngaji walus nu. Para rawuh ingkang minulya. Sepindah kaula matur bilih kaula sowan wonten dalu menika. Malah micek kabeh sing ngaji tak kandhani. Nyuwun sewu Mbah, jenengan sing sepuh. Jenengan seneng ngaji kaya kula apa adanya napa sing walus, Mbah? Napa wonten? Napa wontene iki lho kandhane kok. Malah si Mbak jawab, sudah tahu nanya. Mbak Wahab Hasbullah dengan kecerdasan personalnya. Kalau kiai-kiai itu pasti kecerdasan individu. Kalau sekarang kan ada istilah AI, Artificial Intelligence, kecerdasan buatan, kecerdasan yang diciptakan. Makanya hati-hati anak-anak muda tempuran, kalau hari ini kamu tidak kreatif, satu saat kamu akan kalah sama robot. Karena mohon maaf, sekarang kecerdasan robot itu bahkan bisa mengalahkan kecerdasan manusia. Cuman bedanya robot itu mengandalkan otak, dia tidak punya hati. Tapi ingat, dunia kerja hari ini semuanya yang dipikir adalah kecepatan. Maka jangan sampai kita kalah sama robot, betul? Suwe-suwe engko Mbak Nafara gelem rabi karo banser, geleme karo robot. Lah, engko lak Mbak Nafara rabi karo robot, dia seneng. Wong robot isone mung dikongkon ra gelem ngongkon kok. Ayo. Umpama pengen kelon, robot keloni aku. Oke, ngono kuwi. Entekno ini. Ketoke kayak mau sarapane nguntal semen 3 roda. Cangkeme atos. Lah Mbak Nafa iki lak bangun omah, kuwi ana pasir, ana boto, ora nganggo semen. Kenapa Mbak gak pakai semen? Enggak Gus, saya bangun pakai cinta, karena cinta itu menyatukan. Iya, kecerdasan bahwa Hasbullah melahirkan istilah halal bil halal. Bagaimana kemudian setiap orang saat itu yang mempunyai potensi untuk ribut, kisruh, gara-gara perbedaan pemahaman bahkan ideologi, diundang ke istana negara untuk saling memaafkan dan saling menghalalkan. Dan tradisi halal bil halal yang tadinya diinisiasi oleh orang Nahdlatul Ulama sekarang menjadi tradisi nasional. Yang melaksanakan tidak hanya orang Nahdlatul Ulama, tapi semua kawan-kawan kita termasuk Muhammadiyah. Siapa yang diuntungkan? Kiai Usman. Ayo, bayang nolak bulan Syawal orang no halal bil halal. Lah ngaplo ning omah. Orang no undangan, merongos saya kowe. Garingan kok. Loh, beda bro, aku kiai ini artis. Aku rawa undang ning desa malah aku seneng. Diundang presiden. Aku bola-bali diundang presiden. Pak Usman lurah rawani ngundang.
Ora kok Pak Usman ora apik, lurah ra duwe anggaran. Wong pengajian ning kene numpang kok. Gayane nganggo jas padahal ra ndek duit. Pokoknya lurah lak pengen dikenang karo wargane gampang. Pokoknya lurah sing nyah-nyoh, wah-weh, sal-sel, biak-biuk, cerat, aku ki ngerti. Pak Lurah ngopo ora gelem lungguh cedak aku ning kene. Siji, wedi tak garapi. Nomor loro pengen cedak karo Nafa. Yeah. Nah, dalam konteks hari ini mohon maaf, sangat-sangat korelatif ketika Indonesia hari ini berada dalam ancaman disintegrasi. Contoh dalam hal kerukunan, toleransi, dan radikalisme. Itulah kenapa Bapak Presiden tuh minta saya untuk muter-muter ke kampus, ke sekolah, ke pengajian untuk mengamplifikasi gerakan moderasi, berbangsa dan beragama yang happy dan menyenangkan. Karena bagi saya orang beragama itu harus happy, Le. Orang beragama itu harus asik, Pak. Orang masuk masjid ya kudu asik. Jangan ditakut-takuti. Maka kalau hari ini peresmian musola wates, ya musolamu kudu digawe sing nyenengke cah. Musola, kenapa orang suka masuk mall? Karena dingin, ila iso musolane pasang AC. Loh, kan keren, ibu-ibu masuk musola mulih ke sawah. Senajan to niate ora salat minimal ngadem. Masuk musola dibuat menyenangkan. Kenapa? Karena li annaha buyutut ta'ah. Enggak ada orang bermaksiat di masjid, di musola. Walaupun di TikTok ada juga kadang-kadang 1-2. Orang masuk toilet cewek dan cowok, ternyata satu sarung kakinya 4. Aku ya penasaran. Aku ya pengen jajal. Karo Nafa matamu kayak ngawur. Tak ajar loh gue. Kamu jangan begitu dong. Kan aku jadi ingin. Orang beragama itu harus menyenangkan. Pernah nggak Bapak Ibu ikut ngaji Gus Miftah susah? Nate mboten melu ngaji kula susah. Saya zalim kalau saya ngaji membuat Anda susah. Karena saya tahu Bapak Ibu datang ke sini dengan semua problem masing-masing. Kayak Bu Camat punya problem, Pak Lurah punya problem. Apa problemnya Pak Lurah? Tuduhan nguntal dana desa umpamane. Problem. Mikir Pak Lurah. Padahal sak tenane yo ora karo rupamu iki lho. Lah tenan cekel karo polisi. Problemnya masing-masing. Karena semua orang pasti akan diuji oleh Allah. Gak mungkin kita itu dikatakan orang beriman tanpa ujian. Gus, kadang-kadang kula niku nggih mikir, Gus. Masalah nembe rampung teko masalah anyar. Nate mboten mikir ngoten niku. Nembe rampung masalah siji teko masalah liyane. Lah kok dapurmu? Kanjeng Nabi iki lho, ora mandek sangka masalah. Nggih mboten Kiai? Lho. Kowe lah pengen mandek sangka masalah gampang. Ya mati wae rampung. Sopo kondo mati ra ndek masalah? Mati ya ndek masalah, Pak. Ayo saiki lurah dituduh, aku tak mati wae daripada aku ning kene dicurigai nguntal dana desa padahal ora.
Apa mati rampung masalah? Ora Pak Lurah. Kowe mati yo tetep ana masalah, takoni karo Munkar Nakir. Pak Lurah takoni, man rabbuka sapa pangeranmu? Allah. Man nabiyuka sapa nabimu? Muhammad. Ma kita buka apa kitabmu Pak Lurah? Al-Qur'an. Kamu bisa baca? Kagak. Ora sabar ngopo ya ora urun ora sabar. Oh rendonga. Lak donga Kyai Usman wis kathah Pak Lurah. Nah. Maka Bapak Ibu yang saya muliakan, enggak boleh kita membuat orang itu susah. Maka bahasanya apa Pak Kyai? Basyiru wala tubadziru. Berikan kabar seneng. Wong ngaji ki seneng. Mula kula ki seneng kali Pak Kyai Usman iki. Pak Kyai Usman iki nyuwun saya ulang ngaji nggih nyenengke. Senajan tuh rupane nyebai. Tapi Pak Kyai ini keren loh Pak. Apapun yang saya lakukan beliau contoh, beliau tiru. Aku tuku Pajero, melu-melu tuku Pajero. Aku nggo kacamata ireng, melu-melu nggo kacamata ireng. Kuwi umpama ngerti ukuran sempaku piro, mesti yo melu iki. Gayane meneh kacamatane bening, kadang-kadang kacamatane ireng nih kok. Malah kula kadang-kadang batin kayak kiai apa tukang pijet aku ngono. Bahkan kula kenal kali piyambak ini mun dangu banget. Dan ini profil santri yang sukses gara-gara manut karo kiai ini termasuk salah satunya Kyai Usman. Tepuk tangan untuk beliau. Niki lak kula ngaji teng Tegarrejo didhawuhi kali Gus Yusuf. Pak Kyai Usman ngaji teng pundi mawon jadwale. Kok Gus Yusuf telepon, Usman kancane Gus Miftah yang Tegarrejo. Cancel semua jadwal. Nggih mboten Kyai? Saking patuhe karo Kyai. Jane aku yang batin, jane patuh karo Kyai apa ngaji ning kono pas rano amplope niku wae. Loh, tapi berkah jajal Kyai desa. Saiki gayane mobilnya Alphard. Wah. Alphard kah matamu Alphard. Mobilnya Pak Kyai Usman niku Alphard. Tapi nggih niku. Mben starter unine dit. Mila mulai ngaji langsung, kira-kira iso ngangsur apa ora iki. Napa Bu? Kowe iki urun mung 1000 kakean ngatur. Mbak Nafa lebih suka Gus Miftah duduk apa berdiri, Nduk? Berdiri. Ternyata Nafa sama dengan ibu-ibu. Sukanya yang berdiri. Nah, halal bila halal ini hadir untuk mempersatukan bangsa Indonesia, tidak hanya umat Islam. Maka nyuwun sewu, yuk coba halal bil halal ini saya mengingatkan kepada kita semuanya. Saya sering mengatakan begini, kayak ono kotak infak tuh. Oh lak manut aku entuke oke, panitane kesusu goblok kok. Ya wis terus ora apa-apa. Paling nyemplungi 1000. 1000 ora go kotang. Padahal 1000 gambare Patimuran nyekel pedang, Pak. Karo wong wedok lebokke kotang iso dibacoki susumu tak kandhani. Mila kok sing ngitung duit delok mawon, iso keracunan. Mambu kotang. Seneng banget kayak Sallu ala Nabi Muhammad. Insya Allah mlebu surga. Cangkeme.
saat cepete. Makan gue bengi. Halal bil halal hadir sebagai pemersatu. Apapun perbedaan di antara kita, maka jangan kaget Pak. Saya itu juga ada undangan halal bil halal. Tidak hanya yang ngundang itu orang Islam Pak, tapi juga orang non Islam. Para pendeta kemarin di pondok saya, kebetulan saya membuat halal bil halal akbar, open house akbar. Pak Prabowo datang ke tempat saya. Siapa yang saya suruh ceramah? Bukan Kiai Usman Pak, Pendeta Gilbert Lumindau. Pak pendeta di mana? Saya di Jakarta Gus. Bisa nggak datang ke pondoknya Gus Miftah? Kenapa Gus? Saya mau ada open house. Ada Pak Prabowo sebagai Menteri Pertahanan datang. Mau nggak Anda ceramah? Saya pengen menunjukkan bangsa Indonesia bahwa kita bisa akur walaupun kita beda agama. Pendeta Gilbert langsung ceramah. Saudara-saudara. Lah pendeta kok. Saya sebagai pendeta Gilbert mengucapkan minal aidin. Loh, cangkemmu lah pendeta Gun. Kok minal aidin barang aku? Saya akrab betul dengan pendeta Gilbert. Ramadan kemarin Gus Miftah mengadakan buka puasa bersama di Gereja Kristen Indonesia Gejayan. Bersama 200 pendeta semua aliran, 50 romo. Acaranya buka puasa bersama, yang puasa Gus Miftah tok. Maksud saya apa? Loh, inilah agama. Bukan berarti kita mencampur adukkan agama. Tapi ketika berbicara masalah tradisi seperti halal bil halal, semua orang berhak untuk melakukannya. Makanya kalau di kampung Kiai, kalau kita diundang halal bil halal zaman dulu di kampung-kampung itu Pak Lurah, itu biasa. Kepanitiaan halal bil halal, ada yang Islam, ada orang non Islam. Kenapa? Karena itu budaya bangsa Bapak Ibu. Pencetusnya Kiai NU yang melaksanakan semua agama. Muhammadiyah pakai halal bil halal. Maka satu syair yang sering saya kumandangkan hari ini apa? Syair persatuan antara NU dan Muhammadiyah. Ada NU, ada Muhammadiyah, ada Muslimat, ada Aisyah, ada Aisyah, semua akur jaga ukhuwah, Indonesia makmur rakyatnya berkah. Kaya ngono yo ora diaminke ya Allah. Telat malaikatnya minggat kesuwen. Semua akur jaga ukhuwah, Indonesia makmur rakyatnya berkah. Amin. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sing tak arep-arep musiki kok melasing metu condong. Diringi melodine tok ning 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 ngono lho, Cuk. Wah. Ra usah dangdutan, diringi kuwi tok. Apa diwale aku nyekel origin kowe ngaji ning kene. Ayo. Saiki sing wong NU Kiai. Bapak NU Ibu Mus. Sing tenanan ngono lho. Lima. Kula sing nembe lara mawon semangat kok. Aku iki bar bayaran matamu bayaran. Saya itu pengajian nggak pernah nerima amplop. Yang nerima ajudan. Jawab sing banter. Bapak NU Ibu Mus.
Kakang Ansor Adeva tayat tahlilane saben malam mulai tahlilan padha nggawa berkat sik rahmat goblok berkat sing dipikir nganti rupane kaya besek kabeh. Pilih rahmat apa berkat? Tahlilane saben malam mulai tahlilan padha nggawa salatullah salamullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Saiki ngene, vokalis utamane jamaah, cangkemmu suara dua saja. Nah, ya. Lah kowe nyanyi iki biasa wong jen cangkemmu gaweane ngamen, ya ta. Ana sing bandar kowe vokalis kowe kan nduk etoke kowe kan ngene backdrop-e kae lho apa ya backsound kok backdrop ya iki sing banter nggih sing bengoke banter tak dongake utange lunas senajan torong iso lunasi muga-muga sing utangi lali amin lancen ran duwe duit tenan utange kathah silakan datang ke pondoknya Kiai Usman. Untuk apa? Nangis bareng. Ayo. Salatullah salamullah Rasulillah salatullah sepindah malih semua tangan diangkat untuk Kanjeng Nabi. Salatullah salamullah Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah aku pengen menehi pesen Mbah Hamid Kajoran siire Mbah Hamid tapi mungkin pas sholawatan duwe HP apa ora jajal flash-e diuripke tak delok coba ketua panitiane pateni lampu kok ketua panitia semuanya HP-nya diangkat. Yang ngangkat flash HP temannya Gus Miftah, yang tidak ngangkat kancane Samsudin. Ya, semuanya diangkat. Mungkin digerakke mriko pundi Pak mriko. Mungkin digoyangkan ke ngulon dulu ya. Semuanya diangkat dulu. Nanti digerakkan pas mulai sholawat. Sikire Gus Miftah durung kok kirin mawon. Semuanya diangkat. Wong urip ning alam donya iku ngono mung sedela bodho asor apes ino awan bengi do sulaya bodho asor apes ino awan bengi do
Rasulullah ya digerakke ngulon. Salatullah salamullah Rasulillah Rasulillah salatullah salamullah salatullah salamullah sing luwih banter bareng-bareng salatullah yen wis mati pondora melu bojo ayu wis ana sing nemu wis ana sing nemu sing ning kubur rasane lara anak bojo ra tau ndonga sing ning kubur padha tangisan anak bojo rebutan warisan salatullah salamullah ala toha rasulillah rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah terakhir sing kompak banter salatullah salamullah ala toha rasulillah rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Bapak Ibu, lampunya sudah mati, mari kita akhiri pengajian. Urip. Dia sapa kene mau ringin aku? Ringin Nano. Ringin Nano ngundang Gus Miftah. Pak Lurai lumayan gagah ana gajah adus ning belik najan gagah manuke Cilik. lho rae mbatin dancuk ngono. Mboten dong nggih. Dolan ning sawah adus ning kali kayu nangka digawe lemari Gus Miftah gagah lan sregep ngaji ada janda minta diajari ngaji goblok. Ana sing jomblo ra kene iki. Buta ijo mangane bantal, rokok kretek, sandinge kopi. Dadi jomblo rasa jual mahal. Selak tuwek ora payu. Bocah sing ndi? Bocah sing iki. Iki jomblo iki. Oh ya maklum kowe jomblo wong ketemu gede kok.
Lawang lanang wetenge gede lato-latone kingsut. Ya Gus. Nang rabi Gus, tak goleki Gus. Wah, janda malah top. Lagu si rabi karo janda, enggak ada malam pertama, adanya malam terusan. Ya Gus ya. Lu lah rabi karo janda ini malah. Bila ingin melihat janda ada di atas panggung. Lah mosok janda di dalam kolam iki lho ya modar kok klepek-klepek. Oh, kowe njaluk Mbak Nafa nyanyi. Kowe iso nyanyi, Nduk? Nyanyi apa ora apa, Nduk? Selawatan matamu. Selawatan. Angsal mboten Pak Lurah Mbak Nafa nyanyi. Angsal. Ayo nyanyi, Nduk. Sak lagu-lagumu, Nduk, terserah. Arep lagu apa kek? Oh. Mbak Nafa ini senengnya nyanyi lagu judulnya Hoak. Tahu nggak lagu hatinya judulnya Hoak? Hati senang walaupun tak punya uang. Hoak tak kandeng. Ayo Mbak Nafa dikasih mic nyanyi. Mbak Nafa berdiri, Mbak Nafa. Aku digarapi. Ora apa-apa ya. Aduh niki kula kok digarapi nggih pripun niki. Ayo saiki Mbak Nafa pilih ndi, nggarap apa digarapi? Lho, ora bahaya ta? Tes. Enggak usah sini aja. Sini aja. Pergi mawon. Dalam ampun. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, asik. Tenangkan dulu airnya sebening kaca. Pada bisa mboten niki? Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda. Ini bukan janda lincah kan? Darah lincah. Biyen iki Mbak Nafa iki lagune apa to kok dadi dangdutan iki? Matamu lemu yo kok kuru iki lho. Biyen lagumu apa to, Nduk? Biyen lagumu biyen apa to, Nduk? Lagumu zaman biyen iki apa biyen? Hatiku bagai terpenjara. Iya. Yang bisa membebaskan hanya Kiai Usman. Loh, kok wis tengah loro? Insyaallah sesuk kula mulai haji, kula ajeng menehi jadwal teng pondoke Pak Kiai Usman. Ulang tahun pondok, kan mau bisik-bisik kula, Gus, kula kere ngundang jenengan pripun. Ya Gus ya. Yo alpate gadekke dhisik. Lah ning pondokmu Mbak Nafa oleh teko ora? Angsal, Nduk, angsal lho. Bojomu galak ra? Ora. Bojone Kiai Usman iku nembe babaran. Anak
nembe nomor 9. Jan. Kula lak batin to, kiai niku lak jarang ning omah. Kaya meteng sampai ping 9 ilang. Ternyata Pak Kiai Usman niku ngomong kali kula, aku jan jarang ning omah, Gus. Lah aku pengen karo bojoku cukup WA. Di WA meteng bojone jajal ilang. Istimewa kiai ini. Ditransfer. Nglairke niku mboten nganggo rumah sakit, di-download metu bayine. Alhamdulillah. Lanjut. Nah. Maka Bapak Ibu rahimakumullah, wal afina anin nas, coba dilihat bahasanya. Wal afina anin nas. Mboten wal afina anil muslimin atau anil mukminin. Berarti apa? Meminta maaf dan memaafkan itu berlaku secara universal. Umpamane saya serawung karo Mbak Nafa, walaupun kita berbeda, itu saya boleh minta maaf dan saya memaafkan. Salah satu quote viralnya Gus Miftah itu apa? Memaafkan memang tidak menghapus masa lalu, tapi pasti memperindah masa depan. Jadi nyuwun sewu, orang itu kalau sudah berada di posisi mau memaafkan, itu termasuk posisi yang sangat tinggi. Mila kula sering matur ke Pak Kiai Usman. Amalan saya itu sebelum tidur selain sholawat, kula maca napa? Doa yang isinya 4 hal. Mengejawantahkan dari wal afina anin nas. Donga kula napa Bapak Ibu? Niki mang rungokke tenan, mok contoh karepmu ora ya karepmu. Tapi niki ndadekke ati kula niku plong. Kula niku mboten pengen ati kula niku turu kok tasik ngrundel dengan siapapun. Saya enggak mau. Maka kalau mau tidur Pak, tangan kula niku kula angkat turu ngoten iki. Ya Allah ya Rob, ampunilah semua dosa-dosa saya hari ini. Amin. 1. Nomor 2 napa? Ya Allah ya Rob, ampunilah dosa bapak ibu saya. Amin. Sik biasa nih. Nomor 3, ya Allah ya Rob, ampunilah dosa-dosa semua orang yang mencintai saya. Amin. Yang keempat, ya Allah ya Rob, ampunilah dosa semua orang yang membenci saya. Amin. Jadi sing seneng kalih kula ya tak jalukke ngapura, sing ra seneng kalih kula ya tak jalukke ngapura. Jadi kula turu niku enteng, senajan to kula niku di penyakit insomnia ra iso turu. Sampai bojo kula niku nyuwun sewu, "Babah, jenengan niku napa-napa iso turu ra iso kok goblok men." Kula niku lak turu niku kadang-kadang mikir ngeten lho Pak Kiai. Apa jaminane sesuk-esuk aku iso tangi meneh? Sing jamin sinten? Tidur itulah mati sementara, dan mati itu adalah tidur selama-lamanya. Makanya ada pengendikan an-naumu akhul maut. Tidur itu saudaranya mati. Mila jenengan sering lho ana wong turu ngebo, ngepluk banget. Iki turu kok kaya wong mati. Ngoten niku napa mboten ngendikane? Nggih. Wong turu niku ora kireng napa-napa. Mila wong turu niku tumindak dosa momen ora dihitung. An-naumu hatta yastaiki. Orang tidur sampai dia bangun itu tidak ada hukum. Jadi umpama jenengan turu moro-moro mancali ndase bojone, kuwi ora dosa. Gitu Kiai. Lho, wong turu kok. Turu moro-moro ngwampleng wabok. Niku lah ana hadise rufi al-qalamu an salasin. Hukum itu tidak diberlakukan atas 3 macam golongan. Cah cilik hatta yablugha, sampai dia balik. Dadi lak bocah cilik niku jenengan ajari poso, niku janjane sing entuk pahala mboten anake, tapi mbokne. Wong ora poso mon ra dosa kok. Nomor 2, wong turu sampai tangi. Dadi lak jenengan turu moro-moro ngeplak bojone, kuwi ora dosa. Apa turu moro-moro nglindur ngelani tanggane, kuwi ora dosa. Lah turu lagi. Nderek matamu nderek iki lho. Ning apa ya ana ngono lho. Turu moro-moro ijlik-ijlik. Ah kelan nirana ta.
Ora ono. Sing nomor 3, siapa yang tidak dikenai sanksi hukum? Orang gila sampai dia sembuh. Dadilah kaya wong tempuran kira gelem salat, ra gelem poso gampang dadi cah cilik terus. Utawa dadi wong turu terus, utawa dadi wong edan terus. Mila ana lagu wong edan kuwi bebas. Wong edan kuwi bebas. Wong edan kuwi bebas. Pengen bebas dadi wong carian dilawan. Senajan to yo ora jelas. Jadi nyuwun sewu. Ben Arab turu ki niku kula waca tenan. Terutama sing nomor 4 niku. Ya Allah ya Rabb. Ampuni dosa semua orang yang membenci saya. Saya enggak mau jadi wasilah orang lain berbuat dosa. Wong niku lak benci kali kula, niku lak berarti dosa to. Sing dadekke dosa sinten? Kula mergo sengit kali kula. Artinya apa? Sedikit banyak saya memberikan sumbangsih dosa bagi orang lain. Kula mboten purun, Pak. Mila kula niku teges mawon ajeng dibuli, dicaci, dimaki. Pak Kiai Usman lah paham toh. Bagaimana saya menghadapi semua bulian hanya dengan senyuman. Karena bagi saya hati gembira adalah obat. Kula niku punya sejarah panjang Pak dinyek karo wong. Tapi saya punya prinsip. Wonten kula won maca teng hadis Rawahu Muslim. Niki hadis sing suwering diwaca kali kiai-kiai niku ketika halal bil halal. Atadruna mal muflis. Kamu tahu enggak? Siapa yang dimaksud dengan orang yang bangkrut? Menurut jenengan wong bangkrut niku sinten? Wong dagang modale entek ora ana untunge. Niku lak cara awake dhewe. Modale 10 balike 5. Utawa nembe pengajian ndelok kiai ditutupi bokonge wong tuwa. Kuwi bangkrut, kuwi bangkrut. Nah iki kemudian kayak ngopo menah mercon cilik nggo ya. Hati-hati ya, saya kasih fatwa ya. Haram hukumnya menyalakan petasan di mata ulama. Sepi cek matane. Haram itu. Menyalakan petasan di mata ulama hukumnya haram. Lagian saya itu nggak habis pikir sama orang yang menyalakan petasan. Petasan itu kan yang di arah manfaat apanya? Suaranya tuh. Gitu. Tapi gobloknya wong ngonekke petasan, begitu petasane muni ditinggal melayu nutup kuping. Kuwi lak pekok to kuwi. Bar, muni melayu. Podok Kiai kalau musim kampanye. Uang gawe motor knalpot blombongan. Knalpote di blayer-blayer. Kupinge disumpeli kapok. Karepmu ki apa? Mbok yo gagah blayer dhewe rungokke dhewe bila perlu knalpot MP3. Dirungokke nganggo headset modar aku ya kowe. Ya tanda kan lucu. Wong mau blombong dhewe kon ngrungokke wong liya sing budhek kok kancane. Mbok budhek kupingmu dhewe kuwi, Cuk. Sengit aku. Kampanye sing santun. Ndelok kampanye ning dalan, sing kampanye ayu-ayu kowe Mbak Nafa. Wong ndelok. Wow. Lah weng. Lah Cuk, wis ra jamane. Aku mbaten lah kowe iki duwe King yang gaya ora bakal kowe iso tuku Harley. Tak ono kesisan kok. Lah duwe King wis gaya kok mblayer kok. Kampanye ki sing santun. Kaya wingi ana sing ngompel kula, Gus, kersa mboten nyalon Bu Gubernur Jawa Tengah. Moh. Aku dadi Gubernur Jawa Tengah sing seneng wong carian, ngundang pengajian ra ngamplopi. Ana capres ngomong kali kula, Gus, kula diwangi. Terus pripun Pak? Sesuk jenengan ngancani kula dadi Menteri Agama. Moh aku.
Aku ngerti kok menteri gajinya titik kok. Orang namu ngepres Pak kurang. Jadi lo ono menteri kok bermewah-mewah, aku curiga kuwi duitnya sopo. Nggih mboten. Lah duitnya bapaknya mending le, lah duitnya rakyat. Ayo kowe. Oh, saya gitu jawab. Lah ono kewan mangan tanduran ning sawah kuwi jenenge bajing. Tapi kok ono pejabat nguntal duitnya rakyat jenenge mila bocah-bocahku carian tempuran ya. Rungokno omongan. Lebih baik tanganmu kotor tapi hasilnya bersih daripada tanganmu bersih hasilnya kotor. Ayo pejabat sing ra trimo rene. Lah atur kula mboten salah to, Gus? Ora. Emangnya aku wedi? Jadi bangsa kita ini bangsa pendendam, pendendam. Maka halal bil halal ini Pak Kiai harus dilestarikan. Lak kula niku belas kan dirasa dendam. Wong mbok ngonek-ngonekke kula. Sejarah mencatat. Gus Yusuf niku tahu betul. Awal kula saya bikin pesantren. Orang-orang mengatakan dengan sinis. Halah, Miftah cara jelas yang pesantren. Estu Bu, wallah. Bapak nira jelas nasape sopo nggo pondok. Kebetulan pesantren yang saya bangun itu di tengah orang Katolik. Jadi orang mau datang ke rumah saya waktu itu sak derenge ketemu kula wis ketemu asu. Soalnya tangga kula asu kabeh, ngingu asu kabeh. Loh. Lah Pak Kiai tindak nggen kula, lah kata asu to Pak Kiai. Lho kanca-kanca kula Katolik niku rata-rata ngingu asu. Sampai senenge wong Katolik niku kalih kula. Kula tahu bodo niku dihadiahi asu. Gus kula gadah asu luwarang ning Gus. Damel oh tenan. Tangga kula pendeta. Romo. Gus kula gadah asu apik, kagem jenengan nggih. Nyuwun sewu Pak Pendeta. Kula mboten saged nampi. Lho, lha napa Gus niki larang? Mboten persoalan larang. Mergo najis? Mboten. Mergo haram? Ora. Lah ngopo kok jenengan mboten kersa nampa asu kula? Nyuwun sewu Pak Pendeta, kula mboten saged nampa asu, wong kelakuan kula wis kaya asu aku. Lah kaya kula iki biasa-biasa wis biasa, enggak nesu kula. Hei Miftah asu. Heeh, ngapa? Lho nyatane ngandani nyuwun sewu ndidik asu kuwi luwih gampang tinimbang didik anake wong. Coba, asu itu salah satu kelebihannya apa? Taat, Pak. Maka ada peribahasa ngeten nggih. At'imil kalba salasa ayyamin. Mohon maaf, at'imil kalba salasa ayyamin sayadkuruka fi salasi sanawatin. Berikanlah makan kepada anjing 3 hari, maka anjing itu akan mengingatmu selama 3 tahun. Kelingan deh. Tapi sebaliknya, wat imin nas salasa sanawatin sayang saka fi salasi ayyamin. Berikanlah makan kepada manusia 3 tahun, dia akan melupakanmu selama 3 hari. Asu niku ngerti sing makani sapa, manut dipetheki, balik. Tangga kula niku duwe asu. Jenenge jaman sakmonten asune sapa ya? Kok bleki iki lho. Sepoke asu lah. Niku nyuwun sewu. Kok cahya iki lho, asu kok cahya iki lho. Oh Cimol, tangga kula niku duwe asu jenenge Cimol. Niku nyuwun sewu, kok ana wong teko dijegoki kalih asune, diceluk karo sing duwe omah. Balik mlebu omah. Anjing itu taat. Itulah kenapa ada anjing yang menjaga pintu masuk gua Ashabul Kahfi. Asune njogo selawase yang ditakdir oleh Allah masuk surga. Mila zaman ana ustad nabrak asu bangga, aku batin. Iki anjing yang berperi kemanusiaan dan ustad yang berperi keasuhan.
Kok aniaya karo asu? Bener itu najis. Haram bagi kita. Tapi mana perintah untuk mendolimi anjing? Ora ono. Nggih napa mboten? Kita belajar saking asu. Lha kok diasok-asokke zaman sakmono wah Miftah ku sapa asu anake kiai ra jelas. Ora apa-apa. Ora apa-apa kula santai mawon. Sampai satu ketika niku nyuwun sewu Kiai. Kula niku diundang teng WA grup dilebokke teng grup Gus-gus. Hanya bertahan seminggu tok. Kula ditokke saka grup. Miftah tidak layak untuk masuk di grupnya para Gus. Jadi pas kula viral ngaji teng lokalisasi pertama kali viral tahun 2018. Saya itu kan yang Allah takdirkan manusia viral, sawaya-waya viral terus. Loh, deloken, saiki nyuwun sewu, sing cah nom-nom sing ngerti lah. Viral tuh kadang-kadang ono langsung hilang, nggih Gus. Allah niku ngersake mboten apa. Tahun 2018 kula viral teng klub malam. Dilebokke grup apa Kiai? Selamat datang Gus Miftah, bla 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 bla. Seminggu kemudian ditokke aku, Miftah tidak pantas berada di grup ini. Keluar dari grup. Sing ngetokke kula tak japri, matur nuwun, njen kula mboten pantes. Begitu 2019 Mas Deddy Corbuzier masuk Islam, kula dilebokke meneh. Selamat datang Gus Miftah di grup para Gus. Wow, karena semua orang membicarakan Gus Miftah. Langsung saya cuman komentar sekali, mohon maaf saya tidak pantas, saya orang hina, nggak pantas berada di grup ini, saya mohon izin keluar, tak tinggal minggat dewe. Maka saya punya prinsip, kalau ada orang menertawakanmu dengan kegagalanmu, maka kamu harus bisa menertawakan mereka dengan kesuksesanmu. Tapi jangan sakit hati, biasa-biasa mawon. Kenapa kita harus sakit hati? Eleke wong Islam itu siji tak kandhani. Awake dhewe, mboten wong Islam, awake dhewe mawon ngoten. Banyak ahli ibadah namun tak pandai menjaga lidah. Ia banyak memuji Tuhannya namun banyak mencaci saudaranya. Wah, kula dibully macam-macam. Wes kula santai mawon. Puncaknya adalah saya dibully habis-habisan bahkan dengan sesama teman Gus dan Kiai. Ketika Gus Miftah ceramah di gereja tahun 2021. Habis nih. Wong ning grup-grup kewabeh ngenyek kula. Sing ngenyek niku mara teng pondok seolah-olah jadi pembela bagi saya. Tak tampa mulih malah tak sangoni. Padahal kula ngerti Kiai, WA-ne bocah niku ngelek-ngelek kula sak nggon-nggon. Mara ning pondok Rebodo. Gus, kula wingi mbelane jenengan teng grup-grup soal ceramah jenengan teng gereja. Matur nuwun Gus. Pikirku orang ngerti modelmu cocok aku. Tapi kula mboten, mulai sangone sing akeh. Dadi nyuwun sewu, saya sering bilang begini. Jangan suka jahat sama orang. Soalnya apa? Nanti kalau dia membalasmu dengan kebaikan, kamu akan malu sampai akhirat. Wes jarke mawon jen modele dolanan mercon kok jarke. Ora apa-apa. Saya ulangi nggih. Jangan suka jahat sama orang. Nanti kalau kejahatanmu dibalas dengan kebaikan, kamu akan malu seumur hidup. Kalau jahat dibalas jahat itu biasa. Aku dikeplak tak balas keplak, rampung urusan. Tapi yang menjadi masalah, Anda jahat sama orang, tapi orang itu membalas dengan kebaikan. Ora kisinan kowe. Nggih mboten Pak Lurah. Tahun 2021 Bu. Waduh. Bojo kula niku nganti nangis. Postingan Mas Deddy ceramah saya di gereja 1 hari 1 malam ditonton 7 juta kali. Jajak. Dikomentari 100.000 kali. Bojo kula nangis tak seneni. Kowe ngomong nangis, komentare jahat-jahat bah. Sing goblok awakmu. Ngopo kok mau dadak mau waca. Saya itu menghindari membaca komentar. Soalnya nopo? Niku daripada ngregeti hati. Satu, kalau ada pujian, kamu nanti akan jatuh karena dipuji. Satu, kalau itu cacian, kamu nggak kuat dan sakit hati, mendingan nggak usah dibaca. Lah sing nyerang kula wong-wong liya niku biasa, kanca-kanca dhewe nyerang kabeh. Terutama ketika kula salah maca kitab. Entek kula Miftah goblok. Kula mbatin gobloke laris kok. Lah kowe ngalim cangkemmu ra payu. Santai mawon Pak Lurah.
Saya dibilang, alah Miftah cuma menang viral. Kalau memang viral itu cuman, mbok kowe melu viral, nyatanya dapurmu yo reso viral. Nggih napa mboten? Viral niku Gus, pengalaman saya nggak bisa didesain. Kalau memang viral itu Bu Camat bisa didesain, orang-orang punya uang seperti tokoh-tokoh politik itu akan memviralkan dirinya sendiri. Dia lupa wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Viral niku urusane Gusti Allah, Pak. Ayatnya jelas kok. Kulillahumma malikal mulki tu'til mulka mang tasya wa tangzi'ul mulka mimang tasya wa tu'izzu mang tasya wa tudhillu mang tasya biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Maksud kula napa? Ngaten lah. Kita itu kata Imam Syafi'i apa? Berhentilah membicarakan aib orang lain. Kenapa? Karena kamu juga punya aib, orang lain punya mulut. Apa rumangsane sing duwe aib wong liya to? Awake dhewe nggih gadah aib. Mila Fadil dan kanca-kanca sing wingi melu pengajian malam akad paing teng pondok kula ngomong napa? Dawuhe Gusmi, kula ulangi teng mriki. Ngaten Pak Kiai. Gusmi niku ngendikan ngeten. Niki sing dadi undang-undang kula napa kula betah ngurusi bocah-bocah nakal. Mang eling-eling tenan iki. Pandanglah orang lain dengan kacamata hakikat, pandanglah diri sendiri dengan kacamata syariat. Pandanglah orang lain dengan kacamata hakikat, sehingga kita tidak gampang menyalahkan orang lain. Sehingga kita tidak mengatakan orang lain salah, tidak gampang menghakimi, tidak gampang memvonis. Sehingga memandang orang lain dengan kacamata positif. Husnudzon, positive thinking. Kenapa kok seperti itu? Kalau seandainya malam hari ini kita ketemu dengan ahli maksiat, jenengan ketemu di keesokan harinya, kata Imam Ali bin Abi Thalib, jangan katakan dia ahli maksiat. Kenapa? Karena barangkali malam itu dia sudah bertobat sementara matamu tidak melihat. Betul? Orang kenali. Tapi ingat Pak Lurah, kata Gusmi, pandanglah diri sendiri dengan kacamata syariat. Supaya kita lebih hati-hati, waspada, jogong ibadah. Tapi kenapa dia mboten? Memandang orang lain dengan kacamata syariat, memandang diri sendiri dengan kacamata hakikat. Salah teng mriku niku. Mila lak wong lain salah divonis, kita salah membela diri. Bahasa Gus Miftah napa? Seringkali kita menjadi hakim dan jaksa bagi kesalahan orang lain, tetapi menjadi pengacara bagi kesalahan kita sendiri. Kalau ada orang lain salah kita hakimi, sementara kalau kita salah membela diri. Ora rampung muridmu, Pak. Jadi kalau niki baru wal afinalinas lho niku, wis sepanjang ini. Jadi lanjut dengan aku pengen dadi wong ayem atine gampang. Aja duwe rasa sengit. Aja duwe rasa hasud. Lah hasute kiai niku produktif. Tapi hasute wong goblok niku negatif. Contoh, hasute wong kiai niku produktif. Pak Kiai, umpamane Pak Kiai Usman niki. Anake songo, wong bojone metengan. Pondoke siji. Naudzubillah min dzalik niki mboten kejadian. Mung contoh niki. Ndelalah umpamane Pak Kiai Usman pun mboten wonten anake rebutan pondok. Mung gue wong alim niku produktif. Akhirnya anaknya ana sing lunga saka pondok induk gawe pondok ning nggon liyane. Niku awalnya saking pundi? Hasud. Kan kathah kejadian ngoten niku Kiai. Anake kiai rebutan pondoke wong tuane ora entuk, akhirnya metu saka pondok gawe pondok dhewe. Niku jenenge hasud sing produktif. Tapi lah hasud sing negatif anane mengelek-ngelek. Halah Miftah nasab ora jelas. Ora apa-apa nasabku ora jelas tapi nasibku jelas. Nisabku oke, karena nasab tidak berbanding lurus dengan nasib, apalagi dengan nisab. Uang nesu kali kula bukan karena beda pendapat, tapi karena beda pendapatan. Karena aku kiai paling mahal, murah hanya dicarian, murah saja ditawar. Siapa sing nawar? Sing rambut gondrong iki.
Gus, sepindah kula sowan, nomor loro pangemut benjang pengajian teng carian, tapi nggih niku anggarane tipis. Kuwi orang buka wadi. Fakta. Gila enggak? Niki mau. Termasuk memaafkan itu adalah akhlak. Termasuk memaafkan itu adalah adab. Mila Pak Lurah lah ketemu warga. Kontek halal bil halal. Sing njaluk ngapura ku dudu warga, Pak. Lurahe. Wong kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dadi nyuwun sewu. Lah ana wong ikrar sawalan, rakyat kon ikrar karo Pak Lurah kuwi salah. Kudune lurahe ikrar karo rakyate. Nggih napa mboten? Sing njaluk ngapura lurahe, ora kok lurahe gaya. Kene sungkem karo aku, matamu. Salah Pak Lurah. Saya lurah yang diberi amanah. Saya banyak salah karena belum sesuai dengan harapan masyarakat. Maka tolong saya dimaafkan. Kalau ada yang keliru, tolong saya diluruskan. Kalau saya bengkok, tolong saya dibawa ke jalan yang benar. Kalau saya maling, tolong saya ditangkap. Gagah Pak Lurah. Loh, jos mboten Pak Lurah? Jos. Kuwi waras uteke. Sementara saiki kata wong jenenge Rafiq, lara pikire. Beda lak salafi, salah pikire. Jane aku lak ngaji serius jane ya iso ya jane ya. Jane yo waras ya. Aku ra miso ki ya iso. Aku ngomong halus iso, bojoku sungkeman karo aku halus ra umum. Lak bodoh ki yu, bojoku lak sungkeman setengah jam. Nganti nangis-nangis pisan. Tak takoni, kowe ngapa nangis kelingan dosa? Mboten. Lah ngapa sikil kula jenengan pidak? Oh aku. Oh kula niku lak sungkeman bojoku kula setengah jam yu. Awakmu sungkeman blas. Salaman ramu tuh, Pak, kosong-kosong ya. Alah. Lah bojoku kula sungkeman le, aku ndungguh niki bojoku matur. Abah, kaula ngaturaken sugeng riyadi mbok menawi kaula gadah kelepatan saking lima saking ucapan sak langkah saking tindak tanduk kaula banyu sacawuk lemah sacara godhong sacuwek kayu sacoklek. Kaula nyuwun agung isi samudra pangesami Abah, diwampung tangan kula walik. Muah. Cara kraton dengkule kon ngambung nyoh, nyuk. Dengkule rasa dhuwure, heeh ngono. Lho, sungkeme ngoten niku. Kowe malah unyuk-unyuk, Pak, kosong-kosong. Apa dompetmu sing kosong? Lah dadi wong lanang ya mangsule sing apik. Wong lanang ya kurang ajar. Sing wedok matur dawa. Kawula ngaturaken sugeng riyadi mbok menawi kala gadah kelepatan saking lima saking ucapan salang sing tindak tanduk kawula banyu sacawuk lemah sacara godhong sacuwek kayu sak coklek. Kawula nyuwun agung isi samudra pangasami Bapak. Sing lanang jawab, "Ya, pada-pada." Ku opo? Kudune dijawab, "Ya Bune, aku wong lanang sebagai imam oke salah. Awakmu wong wadon sebagai makmum oke sing gedhe pangapuran." Ngono kudune. Sing bocah cilik oke sangune. Rondo, kapan kowe rabine? Jadi hati yang tidak ada dendam. Ana wong seneng ya melu seneng. Ana wong susah ya kudune bersimpati melu susah. Ora kaya awakmu. Seneng melihat orang susah, susah melihat orang senang. Tanggane tuku mobil, melu-melu numpak mobil, ambulan. Tanggane tuku omah, melu mlebu omah, rumah sakit. Tanggane tuku tanah, melu tuku tanah, kuburan. Kancane rabi, stroke, kalah. Lah kanca kowe jomblo kancamu rabi mel yo seneng. Mila Gusti Allah bakal nyepetke. Soalnya napa? Kalimat wa ta'adzana rabbukum la ing syakartum la azidannakum. Kuwi sing dimasuk bersyukur ditambah, kuwi iki seneng. Lah kowe seneng ditambah. Contoh ngeten, ana bocah cilik gawake jajan, Pak Kiai Usman mulih. Gawake jajan nggih anake, le jajan. Kelak anake mangan jajan sing digawa Kiai Usman kanthi bunga.
Mesti Kiai Usman sesuk tindak kondur beto meneh. Tapi lah anake diwenehi jajan di gua ora seneng. Kira-kira esuk digawake napa mboten? Itulah alasan kenapa Kiai Usman seneng anak. Milo bola-bali ditambahi anak. Nganti 9. Kuwi lho bojone dintuti tut meteng tak kandhani. Entute mandi tak kandhani kiai. Lho, lha kaya Kiai Usman ki lah anake kathah ya lumrah wong hiburane mung ngelon karo bojone. Kan ora pantes Kiai Usman karaoke, buka didik, jas ora pantes. Mila hiburane mung kelon karo bojone. Lha metang. Mosok Kiai Usman arep kelon dadak nganggo kondom. Lah, ya ora pantes. Kiai kok mampir Indomaret tuku kondom be. Ora pantes ya Kiai ya. Milih meteng wae ora apa-apa. Jarene Pak Kiai Usman mau ngajine wis rada waras kok saiki kentir meneh. Insyaallah. Ya segini mau. Kadang-kadang beras, kadang-kadang ketan, kadang-kadang waras, kadang-kadang sing penting niku olah. Sebagai penutup mungkin jenengan kula kandhani. Iblis itu celaka bukan karena kurangnya ilmu. Tapi iblis celaka disebabkan karena kurangnya adab. Salah satu adab niku napa? Mempunyai hati yang pemaaf. Wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Sampun jam 2:30 pengajian sampun paripurna. Insyaallah benjang diteruske bar bodo Idul Adha teng pondoke Kiai Usman pengajian gratisan. Donga. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa inna nas'aluka salamatan fi dinina wa afiatan fi jasadina wa ziyadatan fi ilmina wa barakatan fi rizkina wa taubatan qabla mautina wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa shallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Hadanallahu wa iyyakum ajmain wa lafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.